علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kamoe bri saleuem teungku boh até ban mandum kari kamoe keunoe meuteuka, nyoe kamoe jak keunoe kon jak ba ranup batée, teutapi walaupun na teuk keu nyumpat bak jaroe mak wa. Nyoe. Nyang namun tujuan kamoe teungku meutuwah, nyoe linto nyang gagah keuneuk woe keunoe bak sinyak dara. Nyoe. Karena rindu ka padub malam lé sinyak nyoe keu sinyak Sarifah, ka padub malam apoh-apoh hana toe bak sinyak dara. Ya. Jadi nibak uroe nyoe deungon idin Allah ka troh meulangkah tuha ngon muda. Na Pak Geuchik dipat ngon Teungku Imum dan Teungku Meukatak, na Teungku Jamilah ngon Kak Ti Hawa. Keunoe kamoe jak banmandum ramé teuleupah, na seubahagian wahé ayah inong-inong janda. Nyang keunoe banmandum kamoe jak, nyoe tujuan geubri lé Allah, nyoe linto nyang gagah ka jeuet peutamong dalam kama, meunyoe neupeutrép kamoe di luwa, tuwöng teuleupah, nyang hana neubi tamong pih. Hai cit media, bah kheueh linto nyang gagah kamoe po. Bèk lé awai that neupo. Kru seumangat rahmat bak Allah. Ya. Keunoe meulimpah u dalam donya. Betul. Dari Gampông Beurawe, ya. Ya. Keunoe ka trok neulangkah. Memang po linto ceudah uroe nyoe ka neujak ba. Betul. Kamoe preh di sinoe pih ramé meulimpah. Ya. Nyan neukalon ulah pih kamoe na cit nyang duda-duda. Ya, betul. Bak peugah inan lagèe nyan, kan? Ya. Cuma laén nibak nyan di hampo datanyong na cit Teungku Meurasa. Ya. Cuma Pak Geuchik hai Teungku Meutuwah na acara bacut dipat di Teungku di balai kota. Cuma laén nibak nyan na keutua lorong geuduek ngon geudong nyoe kamoe geuatô dum rata. Oleh karena nyan hai tuan bisan, sigohlom neutamong dalam bah lôn yue tanyong peukara bacut bak aneuk muda. Kru seumangat hai Teungku rahmat bak Tuhan. Betul. Waalaikumsalam, kamoe seuôt sapa. Betul. Sunah Teungku bri cit wajéb kamoe nyang sambot, cit ka lagèe nyan patôt sabda. Bèk peusalah kamoe hai Ridwan Musa, ya. Oh, meunan. Nyan bak keureunong geupula bak pageue meureuntang. Nyoe kon ié masin hana kaya dang lé syedara. Ié masin mantong kamoe, jak bang. Ya. Nyoe ié masin kaya dang ipak dak tô kota Madya. Ya, ya, ya. Cuma nyang ka lheueh neujaweueb masalah keunan ka teupat, jak bang. Kamoe pat alasan, kamoe po tanda. Nyang jinoe tajaweueb lam laén, neutanyong beurijak. Janji uroe nyan hana jeuet meutuka. Betul. Aneuk puyôh hai yah lôn jibloh dalam da. Ya. Sayang aneuk gang sijudo dua. Ya. Teuma meunyoe ka beureh nyan masalah rintangan, kamoe ka seunang ngon rakan lika. Ya. Teuma na teuingat ilèe janji saboh jan. Ya. Neupeugah keunoe 'oh trok ié masen awak droeneuh reutang nyan neuba idang tujoh sibanja. Ya. Peue uroe nyoe ka leungkap bandum asoe idang nyang ka neupeugah uroe nyan, hai cit media leungkap ngon beutôi ya. Ya. Meunyoe hana beureh nyan masalah asoe idang, ya, keudeh u Beurawe hai cit abang payah neuacok ni abang. Ya, kalau. Meunan cit dong kueh Aceh beubeureh hana ban. Lagèe model ilam pisang keunoe na neuba. Oh. Ada beuna nyoe mata kokor hitam. Peunuwoe sinyak agam keu sinyak dara. Betul. Bèk seperti siôn teunalén pakaian, peumaleng sinyak dara. Hai, memang ka lheueh kupeugah, jameun binata piôh tanah na iku, dijidong lé keubeue, sideh lam lampu bang baka. Maka jih lôn kalon keubeue jinoe cukup that, bagoe hai keubeue. Nyan, masalah igoe barôh keubeue talena, karena teugok peuteugah jameun hai teungku beuh. Tibak lé piôh igoe keubeue maka jih barôh hana. Maka jih meunyoe masalah ka geutanyong, meunyoe masalah lé mata, nyoe kamoe jawaban meunoe haba. Ya. Di Aceh Selatan peugah Teungku Ali teungku, beuneuteupeu nan beuna neuturi di Aceh Jaya peugah sinan Guham Litan Bibir Raya. Cuman meunyoe ka geutanyong masalah atoe idang ka neuturi, meujaweueb hai Teungku Abi, bèk salah keudra. Nyoe masalah ka atoe idang hana peue susah, ubé na kueh-kueh nyang peugah di Aceh keunoe kamoe ba. Leungkap bandum lam kompor itam teuntang pakaian seumayang keu nyak dara. Ya. Meunyoe masalah laén leungkap di sinan dari nanggroe Thailand, dari nanggroe Eropa. Meunyoe masalah keu pakaian leungkap bandum masalah tinggi. Ubé na kueh lam tam, ubé na kamoe ba. Hana meuteun manjeh, meuteun malèe. Karena ubé na kueh salai keunoe kamoe ba. Laén na lôn ba, lôn akan lôn ba. Ni kampung eh. Meunyoe sakét kolesterol, ya, lôn kon hanjeuet that tapajoh keureupuk. Oh, ka pajoh. Teuma meunyoe boh tu cawi nyan kon leupah that jeuet ilmu. Apa dia? Memang linto nyang tampan nyang dari Brawi nyoe ka lheueh kamoe ngieng. Nyan ricong bak kieng. Leungkap deungon tulah ulama. Oh, hebat that. Teuma meunoe hai tuan butan. Ya. Linto nyang tampan peue na geuseumbahyang deungon geupuasa. Oh, ka hana. Nyan doa manoe ka na lam badan, doa bloe idang ka jeuet geubaca. Betul. Meunyoe hanjeuet nyan masalah nyan, nanti malam ya, mayang-mayang nanti nyan adalah. Ya. Sebab kamoe inoe di Mantin, wahai Syekh Abang, kandung ngon tetap geucat menjaga. Betul. Ya, meunyoe hana beres nyan masalah nyan, keudeh neupulang, keudeh mayang nyan ureueng normal. Ya, peunteng that, karena kamoe inoe that peulara syariat Islam. Betul. Ya, nyoe pak lorong ulôn tuan di Tobe geujaga. Ya. Pula kamoe na meunasah, na meuseujid, wahai Syekh Abang. Nyang beugeutem seumayang buleuen puasa. Boleh kamoe tanyong cara rukon Islam. Meunyoe gohlom jeuet ata nyan bah geudong leubeh aju dah, eh. Ya, ya. Hai Teungku, di Gulai Garing kon na simpang tujoh. Ya. Nyang saboh teumoh rantau rumoh gata. Meunyoe masalah agama hana pernah lé Teungku. Sehingga dia Teungku hotel KUA. Cuma boleh kamoe buka cit tunjuk keu Teungku linto nyoe nyang tampan hana peugoyang soal agama. Karena jameun geubeuet Al-Quran juz amma kan, dilèe kan? Beuna teupeu bak Teungku Rasyid. Geubeuet kitab Matan Takrib bak Teungku Baka. Nyang geubeuet Quran disepak bak Teungku Jamilah. Nyang geubeuet kitab Tuhfah rot trok Samaranga. Oh, nyang masalah laén keu jak kuliah, hana peue susah karena S2. Oh, Teungku Jamilah, rencana keu S3 Teungku Tuah kuliah Amerika. Oh. Nyang masalah laén hana peue goyang, ka cit lam badan nyang dia ilmu mahan. Padahai sikit lam buka. Cuba baca bismillah tiga kali tu dah. Ya, meunyoe ka lagèe nyan, ya, ya, peugah. Kon ka na ada nyang gantoe imum nasah, imum puasa. Nanti, nanti tongkat dulu, orang baca bismillah cukup pasal. Ni imum tarawih di rumah boleh puasa. Dan menanti orang dulu di kulit tu, nyoe pas sekitar na brewok nyan, na ngon kumis, ya, bukan tadi. Nyoe pernah imam berhenti bak Masjid Raya. Alhamdulillah. Dan menanti orang dulu gaya, na ragu-ragu, hai Teungku meutuah, nyoe ikut dua pernah juara ta. Nyoe, meunyoe ikut gaya memang cukup that mamèh rumah. Nyoe cit ngon Shah Rukh Khan ngon dia. Laén ka jeuet nama meunyoe bagah lé muda. Ya, ini kita mau kita ulang, nyoe tu depan pun. Oh, baik lagèe nyan. Kru seumangat Rahmat ka sampai. Ya. Jinoe mic bak MC lôn pulang segera. Baik, tepuk tangan semua untuk Syekh.